Bonjour, j'espère que tu vas bien, que tu as passé une excellente journée. Aujourd'hui, je te retrouve pour une nouvelle vidéo réaction. Je vais réagir à l'épisode 10 de Manor of Death. Alors, je suis genre super excitée de réagir à cet épisode-là plus particulièrement. Pourquoi? Parce que justement, déjà, il y a la scène du thriller avec la falaise. Du coup, j'ai envie de savoir tout simplement ce qui se passe. Et vraiment là, je te dis, genre, j'ai tellement galéré pour ne pas me faire spoiler. Genre, j'étais en train d'éviter Insta. À chaque fois que je voyais une vidéo qui pouvait me spoiler, j'étais en train de fermer les yeux. Mais c'est très dur, ok? Donc, je sais qu'il y a apparemment une scène sous la douche entre Tan et Ban. Mais je l'ai pas encore vue. Du coup, genre vraiment, j'ai fait de mon mieux. J'ai pu le faire. J'ai pu ne pas vraiment me faire spoiler. Donc ça va, genre je suis super contente de ça. J'espère que cette vidéo n'aura pas de problème. Mais bon, comme tu le sais, d'habitude, j'ai toujours des problèmes. Que ce soit avec mon téléphone, avec la lumière, avec mon ordinateur. J'espère qu'il y aura moins de problèmes. De toute manière, je pense qu'au montage, là, je te dirai si oui ou non il y a eu des problèmes ou pas. Vu que là, je suis en train de rusher pour faire les montages des autres réactions, vu que j'ai enfin eu la réponse de WeTV. Et comme tu le sais déjà, vu que tu as pu normalement regarder les autres épisodes, enfin les autres réactions, je suis en train de rusher les montages. Et en fait, plus je fais de montage et plus je me rends compte que ouais, effectivement, il y a des problèmes. J'ai toujours des problèmes. Le destin est toujours contre moi quand je fais une réaction vidéo. Là, j'espère qu'il va être avec moi parce que j'ai besoin qu'il soit avec moi, tout simplement. Du coup, je vais faire un petit récap de ce qui s'est passé dans l'épisode précédent. Tan a menotté Ban, j'imagine pour le protéger, sans doute, c'est la raison la plus plausible. Mais je trouve quand même que c'est complètement bête ce qu'il a fait, ok. Même si c'était pour protéger Ban, il aurait pu au moins lui parler au lieu de le piéger comme ça. C'est un coup bas, ok. Donc Sarah Witt s'est réveillée de son accident de voiture, enfin de son coma. On sait du coup que Nam et Dat sont au même endroit et ils ont l'air sauves, même si du coup ils sont enfermés. Ouais, donc on a eu du coup la mort de Pwed, du coup la police qui a accusé Tan, mais le policier, du coup le collègue de M, lui semblait défendre Tan. Genre il était là en mode non, mais si on trouve pas le téléphone, c'est peut-être pas lui qui l'a tué. Et ça, je ne sais vraiment pas pourquoi. Peut-être que il veut faire en sorte de faire accuser Ban et Tan, de se dire que ouais, il n'y a pas un seul meurtrier mais il y en a deux. Enfin, j'arrive vraiment pas à lire dans son jeu. Donc voilà. Et oui, on sait que Tan et Ban se sont rencontrés 8 ans après, même si on le savait déjà vu que Max et tu l'avais déjà spoilé. Et je les aime, je les aime beaucoup. Pourquoi ils nous spoilent comme ça? Franchement, c'est injuste. Enfin bref, là je parle énormément, je sais pas mon intro elle va durer combien de temps. Mais voilà, donc je suis impatiente de réagir à l'épisode. Et tout simplement, let's go en fait. C'est parti pour ma réaction à l'épisode 10 de Manor of Death. Alors, c'est mon ordinateur a fucked up, donc je vais revoir le début du coup parce qu'en fait, enfin bref. 1, 2, 3. Okay. กูบอกให้มึงพาศพไอ้พงกลับมาไงแล้วมึงปล่อยมันหนีไปเนี่ยนะมึงรู้ใช่ไหมว่าลูกน้องมึงเอาเงินกูไปตั้งเท่าไหร่พวกผมตามไปถึงชายแดนแต่มันก็หนีไปแล้วครับเฮียกูเจอคนโกหกมาเป็นร้อยมึงแม่งโกหกไม่เนียนที่สุดเลยว่ะคนอย่างมึงมันไม่กล้าฆ่าใครหรอกผมกล้าฆ่าถ้ามันสมควรตายจริงๆ ควรตายเหรอไอ้ทัดเป็นคนพายคนถ้าอย่างนั้นมันก็สมควรตายเฮียไหนมึงยิงมันให้กูดูสิ J'ai envie de partir quoi. Genre vraiment. ยิงสิมึงไม่ยิงกูยิงเองเฮียก็มึงเป็นแบบนี้ไงแทนกู
เคยไว้ใจอะไรมึงได้เลยไง เฮีย เฮียทำอะไร นี่น้องเฮียนะ มึงไม่ต้องมายุ่ง นี่น้องมึง ไม่ใช่น้องกู Je comprends pas en fait. Genre, je comprends pas comment ça il est le petit frère. Parce que si. Ok, d'accord, c'est pas leur vrai frère parce que oui, ils ont pas je crois que ils ont pas le même père ou la même mère, enfin bref, je sais pas son demi-frère. Mais du coup, si c'est le frère de Poète, c'est forcément le frère de Porc en fait. Pourquoi il est toujours aussi énervé? Il me casse la tête, j'ai envie de le tarter. Genre vraiment, genre. Ah 1, 2, 3. ถ้าอย่างนั้น เฮียก็ห้ามทำน้องผม Mais ça veut quand même dire que Poète il a une. หรือว่าถ้าเฮียอยากทำก็ทำผมก่อน ปืดนี่ไอ้แทน มึงจำไว้นะเว้ย ว่าครั้งเนี้ย มึงเป็นหนี้ชีวิตไอ้ปืด Genre. Ok, Poed a défendu Tan, d'accord, mais je comprends pas pourquoi Porc est aussi énervé contre Tan. Et genre, le seul qu'il considère comme son frère c'est Poed, du coup il fera pas de mal à Poed, mais Tan il le considère comme de la merde. N'importe quoi, vraiment. Et ça c'était 4 ans avant. 4 ans avant. J'ai l'impression que je ressemble à une folle à faire tu à chaque fois qu'il y a le générique, mais j'aime trop. Ok. Est-ce qu'il va revenir pour essayer d'aider Ban parce qu'il... Je vais le détruire sa race. Genre c'est quel genre de... นั่งก่อนสิครับ ครับ Je comprends pas. Ah ok. Ok d'accord. Putain, désolée, genre j'étais énervée contre Dan parce que ben... Voilà, mais en fait c'est avant qu'il abandonne Ban, du coup genre juste après la course poursuite ils sont dans l'appartement, donc c'est vraiment genre à ce moment là, genre j'avais pas capté. 1, 2, 3. Voilà.อ๋อ ขอบคุณครับ คุณ ที่นี่คือที่ไหนอะครับ กระท่อมที่ผมเคยซื้อไว้นะครับ Il Non. est riche hein. คุณซื้อไว้ทำไมอะ ทีแรกเนี่ย ผมกะว่าหลังเรียนจบ จะย้ายมาอยู่กับคุณแม่ที่นี่ครับ สุดท้ายแม่ผมก็ไม่เคยได้เห็นบ้านหลังนี้นะครับ แล้วคุณจะพาแม่มาอยู่กลางป่าขนาดนี้เนี่ยนะครับ แม่ผมก็เหมือนคุณนั่นแหละครับ ชอบธรรมชาติ สงบห่างไกลผู้คนครับ เป็นไรครับ กลัวแล้วครับ ผมชอบซะอีกครับ คุณ ผมเนี่ยเป็นหมอนิติเวชนะครับ
ผมจะมากลัวอะไรแค่นี้ได้ไงอะครับ แล้วที่บอกว่าชอบเนี่ย ชอบอะไรครับ ก็เหมือนบ้านขนมหวานดีออกครับ เดี๋ยวนะครับ บ้านขนมหวานแล้วครับ เฮนเซลกับเกรเทลนิทานกลิ่นไงครับสองพี่น้องที่ถูกแม่มดอะจับมาขังไว้ในกระท่อมขนมหวานกลางป่า ไม่เหมือนเหรอ Sauf que la maison elle est pas en chocolat. หัวเราะอะไรครับ ผมเชื่อแล้วครับว่าคุณกับครูเจนเนี่ยสนิทกันจริงๆ รู้อะไรไหมครับ เจนเนี่ยชอบพูดแบบนี้ให้ผมฟังตลอดเลยนะครับ ผมเนี่ยครับ ต้นฉบับ แต่ก่อนเจนน่ะเขาชอบยืนหนังสือนิทานผมไปอ่านตั้งหลายเล่ม เดี๋ยวนะครับ อย่าบอกว่านิทานแอนเดอร์เซนเล่มเก่านั้นของคุณเหรอครับ ใช่สิครับ โห จะเป็นอะไรไหมครับ ถ้า ผมขอให้คุณอ่านให้ฟังนะครับ ผมอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ C'est trop mignon. Mais il va l'abandonner. ว่าแต่สรุปเราสองคนใครเป็นเฮนเซลใครเป็นเกรเทลครับ คุณน่ะหยุดพูดไปเลยครับสองคนนั้นอ่ะเขาเป็นพี่น้องกัน ครับ ดูจะต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่นะ เดี๋ยวผมช่วยครับ Ok, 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 ok. Calmos, calmos, calmos. Comme je t'ai dit au tout début, je sais qu'il va y avoir une scène de douche et une scène assez haute. Et je pense que c'est cette scène-là. Et je ne suis pas prête. Oh ok, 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 ok. On se concentre, on se concentre. Je sais qu'il va y avoir une scène haute. Je sais pas si c'est une scène haute, mais en tout cas, je sais qu'il y a une scène sous la douche. Et j'imagine que c'est cette scène-là. Je sais absolument rien de cette scène, ok? Et j'ai vraiment essayé de ne pas me spoiler. Du coup, let's go, il faut bien que je commence à bout d'un moment. 1, 2, 3. Ils sont beaux. Of course, of Ui, course, Bun. of course, of course. ว่าทำไมอ่ะ อาบน้ำเลยครับ แล้วคุณไม่รอผมอาบเสร็จก่อนนะครับ อาบพร้อมกันนี่นะคุณ Ils sont trop mignons. นี่นะมาดูหลังนี่ C'est trop mignon. J'aime trop la vue qu'on a, genre c'est trop adorable. Enfin, je sais pas si on peut qualifier cette scène adorable ou hot. Non, c'est sweet. C'est du sweet, c'est du sensuel. On aime ça. Et ils sont beaux. Ils sont beaux. Ah, c'est juste du soft. Pardon, je sais pas, j'ai quelle tête là actuellement, mais. Waouh, genre, je pensais. Oh my god, c'est. Oh, oh là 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 là. C'était tellement cute, c'était tellement sweet, c'était. On va se concentrer. 1, 2, 3. Où est-ce qu'elle met ข là? อโทษนะครับ ขอโทษเรื่องอะไรครับ ขอโทษเรื่องที่ทำให้คุณมาลำบากด้วยครับ
ผมสิต้องขอโทษคุณ จริง ๆ เรื่องมันก็เริ่มมาจากผมไม่ใช่เหรอครับ แต่ที่มันบานปลายเนี่ย ก็เพราะผมไม่ใช่เหรอครับ รู้ตัวก็ดีนี่ครับ T'es pas censé lui dire ça, t'es censé lui แต่ dire. จริงๆที่ปืนต้องตายเนี่ย ก็เพราะคุณโมแต่เก็บความลับนะครับ ผมจะไม่ยอมให้ใครตายอีกแล้วครับ Ils sont tellement cute. แล้วเป็นไงบ้างกับข้าววันนี้ อร่อยไหมครับ อยู่กับคุณน่ะ ผมไม่อดตายแล้วครับ Ouh là là. งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำไว้ให้กินอีกนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ต้องจัดบ้านก่อน คุณนี่สารพัดประโยชน์จริงนะครับ เป็นทั้งหมอ พ่อครัว พ่อบ้าน แต่เสียดายมากเลยนะครับ ยังไม่เป็นอยู่อย่างหนึ่ง เป็นแฟนผม ไปจัดบ้านดีกว่า Attends. Je vais remettre. Je suis désolée. Je sais pas ce que j'ai aujourd'hui. Peut-être que je suis over la. J'en suis qu'à 11 minutes, hein. 11 fucking minutes, hein. C'est pas grave, on va remettre. Je suis désolée. 1, 2, 3. เป็นแฟนผม Attends, on va remettre ce qu'il a dit avant. แต่เสียดายมากเลยนะครับ ยังไม่เป็นอยู่อย่างหนึ่ง Mais je comprends pas la relation si. เป็นแฟนผม ไปจัดบ้านดีกว่า Ils sont trop mignons. Mais leur relation, du coup, ouais, genre, on sait pas s'ils sont. Oh my god, this smile! Oh my, I see you! ครูแทนหายตัวไปครับ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับผมยังไง ผมคิดว่าเสี่ยวน่าจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตอนตี 1:35 นาที ทางเราได้รับแจ้งเหตุว่าได้ยินเสียงปืนดังมาจากบ้านครูแทนน้องชายของเสี่ย ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุพบแต่รอยกระสุนและร่องรอยการบุกรุก และทางเรายังได้ตรวจเช็คกล้องวงจรปิดตรงสี่แยก พบว่ารถของครูแทน ถูกไล่ล่าโดยรถของลูกน้องเสี่ย ลูกน้องผมกับไอ้แทนเนี่ย มันอาจจะทะเลาะกันมาก่อนก็ได้ ผมจะไปรู้เรื่องได้ยังไง ผมอยากสอบปากคำลูกน้องของเสี่ยครับ ผมใช้ไม่ไปทำงานฝั่งนู้น อีกเป็นเดือนเลยกว่าจะกลับ Il m'énerve. Ah non, c'est la scène où il va l'enfermer, non? Ouais, bien sûr. Montrez-nous des moments cute, scène. ผมช่วยเช็ดครับ ขอบคุณครับ คิดอะไรอยู่ล่ะครับ ผมกำลังคิดว่าวิธีการฆ่าโดยใช้ยาของคนที่ฆ่าปืนเนี่ย มันเหมือนกับตอนที่คนที่ฆ่าเจนนะครับ Ah, c'était la même? ไม่ Adrénaline, แน่ je นะครับ crois ว่า que- จะเป็นคนเดียวกันก็ได้ครับ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ไม่ว่ายังไงเนี่ย ผมคงต้องไปเคลียร์เฮียปอก่อนนะครับ เขาจะยอมฟังคุณนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่พวกเราอยู่กันแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ งั้นผมจะไปกับคุณ ไม่ดื้อสิครับ ผมไม่ได้ดื้อนะครับ ผมก็เป็นห่วงคุณมากพอๆที่คุณเป็นห่วงผมนะครับ Oh, c'est la scène en entière. แต่คุณไม่รู้แล้วครับว่าผมเป็นห่วงคุณแค่ไหนอะ
Je sais pas si j'ai envie de revoir cette scène. Hein. C'est une scène haute, on connaît ça, mais je sais qu'à la fin il va le... เป็นหมด ผมขอโทษนะครับ Mauvaise idée ce que tu fais là quand même. คุณ คุณ เฮ้ย แทน ปล่อยผม แทน ผมขอโทษนะครับ แต่ผมต้องไปคนเดียวจริงๆ ผมไม่ยอมให้คุณเป็นไรหรอกครับ แทน แล้วนี่คุณเลยจะทิ้งผมไว้คนเดียวอย่างนี้เหรอ ผมจะรีบกลับมา ผมสัญญาครับ แทน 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 ปล่อย ปล่อย กรรมการ เปิดท้ายหน่อยครับ เปิดประตูหลังหน่อยครับ C'est à quoi de tirer en l'air? Juste pour leur faire peur? C'est bien un trafic de femmes. Je l'avais dit dans le... Je crois même dans le premier épisode. Hein. C'était prévisible. D'avoir มึงรู้ใช่ไหมแทน ว่าถ้ามึงเข้ามาในนี้ มึงจะไม่ได้กลับออกไปอีก Mais il faut l'écouter, il a pas tué. แต่มึงไม่ต้องห่วงนะไอ้แทน กูไม่ปล่อยมึงตายง่ายๆหรอก ผมไม่ได้ฆ่าเฮียปืนจริงๆเฮีย กูไม่เชื่อมึงหรอก ผมจะไปฆ่าเฮียทำไม แต่ถ้าผมจะฆ่าใครเพราะความแค้นนะเฮีย เฮียรู้ไว้เลย คนคนนั้นควรจะเป็นเฮียมากกว่า มึงไม่ฆ่ากูซะละอ่ะ พอผมทำได้ผมทำไปแล้วเฮีย แต่ต่อให้ผมอยากทำยังไงอะผมก็ฆ่าเฮียไม่ได้หรอกครับ เพราะขนาดไอ้พงที่มันทรยศอะผมยังฆ่ามันไม่ได้เลยเฮีย แต่นี่คนในครอบครัวนะเฮีย คนในครอบครัวที่ผมเหลืออีกแค่2 คนในชีวิต ผมไม่มีทางทำหรอกเฮีย แล้วกูจะเชื่อมึงได้ยังไง เฮียยังไม่ต้องเชื่อผม แต่เฮียต้องฟังผมนะครับ ได้ งั้นมึงรู้อะไร มึงเล่ามาให้ฟังตั้งแต่ต้นทั้งหมด
it was a little bit intense, mais tout était bien. Genre, tout s'est bien passé, du coup. Enfin, c'est pas passé, genre... il accepte de l'écouter, ce qui est bien. Mais... je l'aime toujours pas. 1, 2, 3. สวัสดีครับ ทางตำรวจที่ตั้งด่านตรวจยาเสพติดในพื้นที่ของเราแจ้งมาว่า ตรวจพบรถขนแรงงานต่างด้าวล็อตใหญ่ครับสารวัตรทางภาค 5 คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับกระบวนการค้ามนุษย์ครับ ตอนนี้เลยอยากประสานงานกับเราว่าเราพอมีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างหรือเปล่า แล้วก็ยังมีเรื่องที่ปคมครับ ให้เราช่วยหาที่พักพิงให้กับแรงงานกลุ่มนี้ด้วยครับ แค่นี้ก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว ยังมีเรื่องแบบนี้เข้ามาอีกเหรอ C'est quel genre de torture devrait juste rester là? Il fait chaud, il a faim, il peut rien faire. Il peut même pas aller aux toilettes. ทางตำรวจต้องขอบคุณคุณรุ่งทิวามากนะครับ ที่ให้การสนับสนุนที่พักกับแรงงานที่เราจับมาได้ ยินดีที่ได้ช่วยค่ะปาน้องเพื่อนไปพักก่อนก็ได้ ถ้าเปิ้นเคยได้ไอ้หยังก็ซ่องให้เปิ้นตัวเนอะ ได้เจ้าคุณลุงไอ้ตำรวจเจ้าพาน้องๆเข้ามาค่ะ แล้วเรื่องบันกับแทนเป็นยังไงบ้างคะลุงได้ยินชาวบ้านพูดว่าเฮียปอ ส่งคนไปยิง2 คนนั้นถึงที่บ้าน มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ จริงครับ ตอนนี้หมอบันกับครูแทนยังหายสาบสูญ ส่วนผู้ร้ายที่บุกยิง ก็หนีไปกบดานแล้วครับ ครูแทนฆ่าอายการปื๊ดเฮียปอ ไล่ฆ่าครูแทน คิดไม่ถึงเลยนะคะ ว่าจะมีวันที่พี่น้อง ต้องฆ่าแกล้งกันเองแบบนี้ She seems to be a little bit weird. Genre, elle est vraiment bizarre parce que genre, elle sait que du coup Tan c'est pas. Enfin là, si m'a compris, elle est en train de dire oui, Tan a tué Pwed et maintenant Por veut tuer Tan parce que Tan blablabla. Mais complètement genre, c'est la première à dire que Tan n'avait pas tué Pwed. Je sais pas si je dois lui faire confiance ou pas. D'un côté, j'ai envie de lui faire confiance parce que bah, c'est une femme et qu'elle est sœur, que c'est la sœur de Jane qui est morte, nanana. Mais d'un côté, genre, il y a des trucs qui sont un peu étranges en fait, venant d'elle, de son personnage. Enfin, ouais. 1, 2, 3. Ah oui, maintenant tu vas revenir dans ta maison comme si de rien n'était. Moi, franchement, je serais grave énervée. Bah oui. แทน แทน คุณอยู่ไหนอะ ผมกำลังกลับนะครับ นี่คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ผมไม่เป็นไรครับ ผมเป็นห่วงคุณนะ ไม่ได้กลับครับ บัน คุณ Les sentiments qu'il y avait dans ses yeux quand il l'a appelé, c'était incroyable. Genre, ฮัลโหล ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยด้วย ไอ้เรื่องส่งเด็กล็อตเนี้ยคุณพลาดได้ยังไง ก็ไอ้พวกปปสนี่มันเสือกมาตั้งด่านจับยา แล้วมันไม่ได้ประสานงานกับทางผมนะพวกมันก็เลยมาเจอเข้า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันคงต้องเปลี่ยนเส้นทาง แต่มันจะไม่มีปัญหาอีกใช่ไหม ครั้งนี้ไม่น่าจะมีปัญหา ผมเคลียร์กับลูกน้องไว้หมดแล้ว ดี งั้นก็เหลือแค่ไอ้หมอจอมเสือกกับไอ้ครูนั่น คุณจัดการมันถึงไหนแล้วล่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเสียปอเนี่ยปล่อยพวกมันหลุดมือไปได้ยังไง แต่ไม่ต้องห่วง ผมมีแผนสำรอง จัดการพวกมันให้เงียบ เพราะแค่จัดการพวกมัน2 คนได้เนี่ย ทุกอย่างมันก็โล่งหมดแล้ว ครับ Oh mon dieu. Ah, c'est pas... C'est un punching ball vivant. เข้าไป น้ำ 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 มึงเป็นไรปะเนี่ย โอ้ยอะไรของพี่เนี่ย นี่พวกมันพามึงไปทำอย่างว่าใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย แต่หนูจำไม่ได้หรอก แล้วมึงปฏิเสธพวกมันไม่ได้เลยเหรอวะ พี่ดูรอยบนหน้าหนูดิ ไปจากนี่กัน บ้าเหรอจะไปยังไง มึงเชื่อมือกูดิ แต่ตอนเนี้ยมึงรีบแก้เชือกให้กูหน่อยได้ไหมเร็ว ยากมัดเย็นรำคาญโอ้ C'est la même pièce. โอ้ยอะไรเนี่ย ลุก โอ้ย รอพี่อยู่นี้แบบ Ça arrive que dans les films, hein. Dans la vraie vie, tu peux pas verrouiller une Mais, porte avec ça. T'as beau essayer, t'arrives pas à faire accrocher une serrure avec ça. C'est comme le délire avec les cartes bleues. ปิดโต้ง มึงพาผมมาทำอะไรที่นี่ ก็ที่ที่ครูเจนชอบมาบ่อยๆไง เฮ้ย
ไปหยุด กลับไป กลับไป ถอย ใจเย็นๆสิครูแทน คุณไม่สงสัยบ้างเหรอว่าทำไมผมถึงพาคุณมาที่นี่ คุณต้องทำงานให้ผม กูไม่ทำงานที่มึงทั้งนั้นเลย อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธสิ Oh non, il va faire du chantage. ยังจะปฏิเสธอยู่อีกไหม งานอะไร Je suis en train de comprendre ce qui se passe. ฆ่าหมอบัน วันนี้จะมีแขกผู้ใหญ่เป็นมาหลายคน Il va pas le faire. Je refuse de croire qu'il le fasse. Il va pas le faire. Il va pas tuer. De manière, c'est normal, il va pas tuer. Mais wesh, genre, ils sont en train de lui dire en gros, tue Dr Ban et Nam et Dat auront la vie sauve. Encore, ouais, du coup, moi j'imagine Dat aussi, c'est comme un membre de sa famille, donc il l'avait protégé 4 ans avant. Et du coup, voilà. Mais est-ce que. จะได้กับพ่อเพื่อดีๆเนาะ นายเจ้า Non. J'ai pas envie de voir la suite. Mais en vrai, je sais qu'il va pas, il va pas le faire. Et j'ai raison de le croire, non? Ok. Du coup, let's go, hein, à la suite de la réaction. 1, 2, 3. อ้าวสารวัตรหมวดยอด Je sais pas si je dois lui faire confiance. เรามาขอรับตัวแรงงานหญิงที่ทางตำรวจส่งมาพักกับคุณรุ่งเมื่อวานนี้ครับ อ้าวไหนเมื่อวานสารวัตรบอกว่า น้องๆจะอยู่ที่นี่สักพักไม่ใช่เหรอคะ มีคำสั่งมาใหม่ครับ ทางปคมติดต่อมาเอง ว่าจะขอรับตัวแรงงานทั้งหมดเป็นดูแล แล้วทางตำรวจได้ข้อสรุปหรือยังคะ ว่าเป็นคดีค้ามนุษย์ หรือว่าลักลอบขนส่งแรงงานผิดกฎหมาย ยังครับ แต่ทางเรากำลังตามสืบอย่างเต็มที่ที่สุด เต็มที่เหมือนคดีเจนหรือเปล่าคะ ที่ยังไม่คืบหน้าไปถึงไหนเลย พวกผมก็ทำเต็มที่กับทุกคดีนั่นแหละครับคุณรุ่ง จะพยายามเชื่อนะคะ งั้น เดี๋ยวรุ่งให้พนักงาน เดินมาส่งน้องๆให้นะคะ รบกวนด้วยนะครับ Si la scène se va vite, we are not ready. คุณต้องฆ่าหมอบันให้ผม แล้วผมจะปล่อยลูกน้องคุณไป Faut pas le croire, il va jamais แต่ faire ถ้า ça. ภายใน 12 ชั่วโมงนี้ หมอบันยังไม่ตาย คุณคงจะรู้นะ ว่ามันจะจบยังไง Ça fait combien de jours qu'il est là? Oh non, ça me... Oh non, j'ai mal au cœur. ผมคิดว่าผมจะไม่ได้เจอคุณแล้วอะ ก็เจอแล้วนี่ไงครับผมอยู่นี่แล้วนะครับ J'ai mal au cœur là. บอกว่าคุณจะรีบกลับไง ไม่เป็นไรนะครับ Oh
ไม่ต้องร้องนะครับ คุณเจ็บหรือเปล่า อืม ผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ผมไม่เป็นไรครับ แล้วเฮียปอว่าไงบ้างครับ เฮียไม่เชื่อนะครับ เฮียบอกให้ผมไปหาหลักฐานมาให้ได้ แล้วที่ผ่านมาคุณหายไปไหนอะ บิ๊กโต้มันจับตัวผมไปครับ แล้วมันก็จับน้ำกระทัดไปด้วย มันบอกว่ามันจะฆ่าน้ำกระทัดครับ นี่เราต้องทำยังไงอะครับ ทางเดียวเลยนะครับ ที่ช่วยน้ำกระทัดได้ คือ ผมต้องฆ่าคุณ Je crois pas qu'il va le tuer. Pour moi, genre, ouais, il va faire semblant de le tuer et c'est tout. Genre, voilà. C'est tout. Je dis ça. L'épisode, il est court, hein, je viens juste de voir, c'est 39 minutes. D'habitude, je crois que l'épisode, il dure 45, je sais pas. Oh my god, le regard qu'il a, genre, il est motivé à le tuer, genre. Bah, il est... Je suis sûre qu'ils vont nous laisser avec genre un bruit de coup de feu et ils vont arrêter genre pour nous laisser croire que Tan va tirer sur Ban. Je suis sûre qu'ils vont faire ça. Tan ผมรักคุณนะหมอบัต ผมก็รักคุณ Non, il l'a pas tué. Même si c'était réaliste, il l'a pas tué. Il l'a pas tué. Il l'a pas tué. Et bien sûr, ils vont nous laisser en mode crossover. Quoi? Non, c'est faux. C'est tout un... C'est grave faux. C'est genre une mise en scène. C'est une mise en scène. C'est une mise en scène. Mais non, j'y crois pas. C'est une mise en scène. I don't believe that. It's the reality. It's not the reality, you know. It's he did it on. Oh, il est en train de rêver. Oh. Il rêve de lui et Sarah Witt, c'est trop mignon.
Oh. C'est trop mignon.ผู้การคะเหตุการณ์เป็นไงบ้างคะ นายแทนเนี่ยได้หลบหนีการจับกุมโดยจับหมอบันเป็นตัวประกัน เราจำเป็นต้องวิสามัน ทางตำรวจและทีมนักประดาน้ำกำลังดำเนินการค้นหาอย่างเต็มที่ คาดว่าจะพบศพเร็วๆนี้ ผมไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าพี่หมออ่ะจะตายจริงๆอ่ะ ตกมาขนาดนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่รอดหรอกครับ Je sais pas pourquoi j'ai envie de pleurer là. J'ai envie de pleurer. Il y a eu la rencontre entre M, donc l'inspecteur, et Tan, et ils ont probablement fait ça ensemble pour faire une espèce de mise en scène devant le policier parce que M il se doute que ses supérieurs ils sont comme ça. Du coup, genre tout ça c'est une mise en scène. Je sais pas comment ils ont fait leur bail. Du coup, pour moi, Ban n'est pas mort, mais je sais pas comment. Enfin, parce qu'ils nous ont laissé montrer qu'il y a le corps de Tan. Donc Tan il est vraiment tombé dans l'eau et genre il a vraiment été blessé. Non, non, pour moi c'est genre tout simplement une mise en scène. Je refuse d'admettre, ok? Genre non, c'est obligé, c'est une mise en scène en fait, c'est tout. Il va se passer trop de choses dans le prochain épisode. Dad va probablement être dans le caca, encore plus qu'il l'est maintenant. Tan est porté disparu. Ban est mort, mais je crois pas. Peut-être que M va démasquer ses supérieurs. Je sais pas quoi dire en fait parce que t'as vu le preview avec moi en fait, il va se passer plein de choses et je sais pas comment ils vont faire. On a eu un moment super cute, on a eu plein de moments super cute et super adorables entre Tan et Ban. Le moment sous la douche, puis on a eu le moment à la fin où Tan et Ban se retrouvent et genre vraiment genre ça m'a fendu le cœur quand j'ai entendu la voix de Ban, limite en train de pleurer, chevrotante, enfin ça m'a déchiré le cœur, genre j'avais vraiment mal à la poitrine et je crois que j'ai encore du mal à me remettre de ça. Je déteste Por. Je l'aime pas. Por. Je sais pas comment on prononce son prénom mais t'as vu, voilà. Jane, la soeur de Jane, je sais pas du tout s'il faut lui faire confiance ou pas. J'espère que tu as aimé regarder ma réaction à l'épisode 10 de Manor of Death. C'était une réaction assez mouvementée pour moi et j'espère pour toi aussi. J'ai eu juste un tout petit problème avec mon ordinateur au début, mais ça c'est assez vite réglé donc c'est cool. J'ai pas eu de problème avec mon téléphone et normalement au niveau de la lumière c'est bon. Reste juste à voir si au niveau de la mise en point il n'y a pas eu de petits problèmes, mais je pense pas. Donc aujourd'hui ça a été une réaction chanceuse. Pour un épisode moins chanceux, disons-le. C'était ma réaction à l'épisode 10 de Manor of Death. J'espère que ça t'a plu. N'hésite pas à me dire en commentaire tes théories, tes avis et tes retours par rapport à ma réaction vidéo. Je le lirai avec plaisir. N'hésite pas à t'abonner si tu veux plus de vidéos et plus de contenu. Et n'hésite pas aussi à me suivre sur ma page Insta, Sarah-8 MRF98. Je la mettrai là comme d'habitude. Et surtout n'oublie pas une chose, je suis sûre que tu es une personne incroyable et que tu peux le faire car moi, je crois en toi. Bye bye. Un jour je pense qu'ils vont me tuer. Genre j'ai pas le cœur qu'il faut pour ça en fait.